Oyente bon tardi, bon bini serka nos den nos programa Dushi, nos programa kampion di Boneiru i esei ta Mi Deporte 94.7, esun kampion, esun ku laga nos bisa Willy Frans gusta tene mi bisa e parti aki kaminda ku bo bisa nos no ta pretende di ta number uno, nos no ta pretende ta esun miyon, pero nos ta nos mes, nos ta den nos mes un estilo, e radio kaminda, Voz di Boneiru kaminda ku kada hende por yama duna nan opinion, duna nan kritika i duna nan advis, tur nan kosnan, tur kos ku ta ku t'ei bon bini, pero semper semper manera tur nos hendenan, Nochi Willem, Renny Winklaar, defuntu Waters a bisa ku rèspèt pa otro, anto esei mi tambe a bini ta hasiele, pasobra ku akinan bo por yama duna bo pensamentu, bo por yama kritiká nos, esei no ta un problema, pero Pasobra hopi bia dor di critica bo mester por siña, pero na Boneiru dor di critica nos ta tuma otro hopi na malu, anto esey ta un cos hopi ferfelu caminda cu bo no ta apseta critica, pasobra cu bo ta bay malu bo mester por wanta e critica y bo mester drecha. Pasobra ora critica no ta pa mata bo, critica no ta pa kibra bo, Krítika mester ta konstruktivo i krítika dor di dje bo mester por drecha. Nos Special Olympics nan bon tardi, nos hendenan tur ku ta traha ku nan, nos lidernan un bon tardi na bosnan tur i danki pa e trabou ku bo ta bos ta hasi kada dia pa nos hendenan desabilitá i un Edilce i tambe esun di Fundashon Wegi Numi Boneiru. Un bon tardi Ana Marie. Bon tardi nos hendenan casi aña awe masha masha pabien y laga bolo bay bien awe no dos so den studio ami cu Boris so ke men di ta dos pita bolo bo tin cu trece manera nan a bisa dos puntje bo tin cu trece na holandes nan a bisa. Tambe nos hendenan ku tin kibrante salú, beterschap, esnan ka kome kaba, awor ki tin dies pasá, esnan ka kome kaba, bon pobrechi, esnan ku ta bai kome, kòrda na omiras bo mester ta, bon apetit i tur tur nos oyentenan un felis atardi di Kòrsou, Aruba, Hulanda mi tende ki na testa di Hulanda mi ta haña reakshon. Ok, mi ta start sali manera kustumber ku nos Major League Baseball i awe ku bo tende mi instrukshon kon mi kuminsá mi programa awe òf e programa, e programa ta di mi, e ta di nos tur. E programa awe ta pasobra mi ta bai amplia un tiki riba Boneiru su deporte i Boneiru su manera ku ne tin ku hasi i ku ne ta hasiendo pa hopi aña kaba ku no tin resultado. E no ta un kritika pero e ta algu ku mi ta bai purba motiva pasobra mi haña diferente yamada di telefon ku ta bisa Rey bo ta hasiendo un bon trabou. Anto awor aki mi tin ku bisa na Ibi Seraus, danki tur ora bo ta bisa ku nos ta hasiel e bon, ami, Renny, Ryan, kua ku bini nos ta hasiendo e bon i kada unu ku su estilo, kada unu ku su pensamentu, anto e ora ei bo ta haña un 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 area, un oppervlakte grandi Kon bo por mira deporte i unda ta bon pa nos bai? Anto esei awe mi kier a bin un gran parti riba dje pa mi duna un par di punto vooral lokual ka motiva mi. Mi a bai hasi mi huiswerk pasobra mi mi no ta papia koi loko manera Rudy Cecilia ta bisa mi ta papia kos skibí kosnan ku laga nos bisa den nos kaso Hopi bia nos ta purba inventá wiel. Òf, nò, nos mester purba inventá wiel. E wiel t'ei. E wiel ta keda un sírkulo pa semper i semper, fe dia mundu ta eksistí, un sírkulo drai e tin ku drai. Anto hopi bia ku bo no ta buta e drai òf ku bo ta drai e kontrali, hopi bia e kos su resultado no ta bon. Mi no ta bisa kos ta malu, pero mi ta kere ku na na bisa por ta mi por bisa e ta e ta e ta bayendo un kaminda ku nos no ke. Pero awor aki mi ta papia por ta bo ta bisa kiko e kiko rei ke men djis ki mi lo bin kuné kiko mi ke men. Dus riba sistema riba etcetera. Vooral ayera ku mi a papia ku nos presidente anto e ultimo parti kaminda ku nos no tabata di akuerdo ku otro anto mi ta trese mi parti of no mi a bisa malo atrobe mi parti no e parti ku ta skibi Anto ku por bute wiel draai mihó. Hulandes ta bisa om beter te worden, pa bira mas mihó. Ku nos ta bon, nos mester hasi mas sakrifisio pa bira mas mihó. Anto einanan mi ke motivá, mi ta keda motivá, mi haña, ku mi haña krítika no ta un problema, pero un dia Un dia, e por dura años, mi ta muri, mi ta bai, ma pero locualnan cu mi ta purba trece padilanti, mi ta kere cu lo mira un luz di dia, pasobra na e momento aki tin dos cu fe diesnuebe 95 mi a keda papia cu semper di mi bida na tur radio cu mi a bai, cu tabata tin e oportunidad pa mi bis'é, tabata e dos reglanan den nos. Laga nos bisa den nos wedstrijd, competitiewedstrijdreglement, ku ta esun di bo mester ta ingeschreven na Boneiru, punto! Ingeschreven na Boneiru fiho fiho. Ke men di bo ta haña bo bo inschrijfformulier serka bevolking, bo pon a bala na Boneiru. Mi ta kontentu na e ekiponan ku a Mira e kos ei ku nan hasié, por fin bos di buriku a yega shelu. Anto e di dos, ku mi ta tin hopi diskushon ku diferente hende over di e regla di e studiante por bin hunga pa su ekipo di Boneiru, ku mester a agregá un pida palabra aserka ku ta bisa ku tabata bisa ora bo bisa un hungadó met uitzondering ku un hungadó Uitzondering ta eksepshon ku un hungadó, un studiante por bin hunga na Boneiru. Mi a bisa mester bin un pida pa hasié waterdicht. Waterdicht, kon a bisa ku e na papiamentu? Mi sa na Boris, kon a bisa na spañó? Waterdicht, men di awa, awa, awa será. No tuma mi na malu p'e parti ei pasobra den spañó mi no ta shen, esei mi ta bisa pasobra. Un hende por shende den tu ko tampoko. Dus, ku kaminda ku bo ta buta e pida, e mester bin hunga bek pa e ekipo ku el a bai laga. Pasobra si bo no but'é, mi por mi por hunga den e regla Ku mi ta tresé laga no bisa di team A, ayera mi ta bisa Ludy Balentin mi gusta benta nomber di team pasobra si no hopi bia nan a tuma mi na malu, di team A pa team B, pasobra si ami haña oportunidat mi lo a hasiele. Mi ta bisa e ta den team A, mi ami personal ta team B, Mi ta trece den tin bay haciendo uso di e regla, pero si bo buta un pida cerca, e mester bin pa team A bek si e tabata hunga den team A, e ora mi no por bor'é. E ora ei e ta water dicht, awa cerá. Bon, shownan? Ok, esey tabata un tiki skerpe we, pero un ta nada, nos, nos, nos siña cu e curpa pensa prome ku nos aktua i danki Dios esei a pasa i awor aki mi ta kontentu kesei ku e ekiponan aina si mi ta bisa ami pasobra ami a papia hopi de koi i awor aki tin otro kosnan ku mi ke pa ekiponan Kuminsá hasi mirando ku nos ta den un struktura di ekiponan ta disidí, manera señor Valentin a bisa tur ora, anto esei tin ku traha kuné. Pero mi ta bisa tambe di otro banda, bo mester haña un werking, un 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 kos, laga mi bisa un trabou di djabou bai ariba i djariba bai abou. Anto hopi bia e bin kontra otro. Hopi bia na Boneiru e kos ei no ta traha. Ma t'esei t'e mion. Como se bisa, sistema ku mundu konosé. Bo mester traha djabou bai ariba i djariba bini abou. Na momento ku ariba no ke traha bini abou i abou no ke traha bai ariba, nos no ta yega nunka, nunka di nos bida. Anto awor aki mi ta duna mi awe mi ke papia over di traha djariba bini abou i tambe djabou bai ariba. Pasobra ta tur dos parti ku ta direktiva di FFB i ekiponan mester por traha huntu i traha riba nan gruponan, ke men di e direktivanan, ta p'esei mi ke duna aki ratu un splikashon di dje. Mi ta spera ku nos hendenan no tum'é komo algu ku mi ta destruí, ma algu ku mi ke konstruí. Bon shownan, danki. Mi ta spera ku aki ratu nos skucha bon i pensa, pensa over. No, no bisa rea papia koi loko, paso den kada koi loko ku wòrdu papia tin un bèrdat, tin un bon, tin un kos positivo, tin un kos ku ta hiba nos dilanti. Den kada koi loko, kere mi. Blue Jays Ambo Blue Jays ayera el a dal Dodgers 6-2. Ke men di seri ta empatá awor aki 2-2. E kos ei ta great rumannan ora ku ne seri ta kana asina. Ami ta gana un, abo ta gana un. Ami ta gana un, abo ta gana un. Abo ta gana dos, ami ta gana dos. Ke men di great, great. Ayera nochi Blue Jays a sa di dal Dodgers ku skor di 6-2. E seri ta empatá awor aki 2-2. Awe nochi nos tin wega atrobe kaminda ku nos te mira kiko ta pasa ku ken lo bai tres. Ke men di awe nochi mester bira 3-2 òf 2-3 kon ku bo ke bo bis'é, pero e ta bira un wega hopi bon. Ayer anochi MVP di e partido tabata Vladimir Guerrero Junior. Ke men di e guy aki na dado momento te ten hombo, anto e ta un huntu ku Ohtani pa bira e MVP di e World Series ku ta hungando na e momento aki. Ke men di bo ta haña ayer anochi Vladimir a dal un home run, a un un a bisa un home run, un two run home run, manera nan ta bisa den di tres inning pa einan nan a sigura e wega ku nan por a gan'é. Un kos ayer anochi mas ami a haña ya straño ku Ohtani ya el a picha e na tin su miyon dia awor aki bo ta haña ku ami ta kere enton esaki si ta ami ta kere un ta mester bo mester bai eens ku mi ta kaminda ku bo ta haña Yamamoto Yama morto. Mi ta hasi wea tur ora ke koi. Yama morto. Eh eh. Ora Yamamoto subi riba montíkulo mi ta bisa bo Blue Jays tin ku para keto asina aki pasobra ta paga e manera ki ta paga tur lus. E ta un pichi awor aki ku ta tremendo. Ke men di awor aki awe nochi e no ta picha pero mi ta kere nan ta spare pa nan bin ke siguiente wega na Blue Jays na Toronto. Ke men di na Canada e kos ei lo ta hopi great pa bo por mira shonnan. Ma kompronde di hende ku a bai E stadion ei nan a bisa mi na Canada nan di e stadion ei ta e stadion di bunita. Mi ta ora ku mi ta mira bèrdat e videonan vooral ora nan film'é djariba asina aki ku drone bo ta mira kon bunita e kos ei por ta dak será ke men di por tin orkan por tin kiko ku bo ke uniko kos so ku tin bo por bai ta ta temblor. Paso temblor a sacudi tur dak sera tira bou. Anto papiando, sorry, papiando di esaki a dal na mi mente la mi bis'é un bes, laga no bisa forsa na tur haitianonan. Shonnan, Haiti a haña e horkan, e kos ei a pasa la destruí Haiti pisá kategoria sinku. En tin nada di haber ku deporte, pero dikon mi ta bis'é? Otro luna Kòrsou, ablief? No, Jamaica, despensa, despensa, despensa shownan, Jamaica mi ke men, no tuma mi na mal, danki Boris, ta besei hopi kabes ta bira unu. Jamaica a haña e orkan shownan, mira aki, e kos ei ta desastroso, Dios laga pidi Dios semper pa algu asina no pasa riba nos, bo komprende? Awaseru bo kai me kere Boneiru bo wanta hopi awaseru, Pero e bientu ei di shen mia pa ora, bo tin ku mal e shen ku 1.6 mas of meno ke men di 160 kilometer pa ora. Homber ta wega e felisidat ei ta rumannan. E felisidat ei ta algu natural ku ta plama tur kos for di otro. Anto Dikon mi ta bis'é? Pasobra laat mi sa forsa na tur haitianonan ku ta biba riba Boneiru i pa nan famianan etcetera. I pasobra tin haitiano tambe ta skucha nos. Mi sa na Maria Dal mes tin unu ku mi ta traha ku mi tabata traha kuné ku ta bisa mi, Mi ta skucha bo, mi ta skucha bo. Hopi great, mi ta hopi great. Anto lokual mi a bisa Kòrsou ta bai hunga ku Jamaica, Jamaica, mi. Ay, dikon mi ta brua asina? Awe, anyhow, ku Jamaica tin Jamaiquino tambe, ki ame ku tabata hunga den Flamingo, Watson, Watson, forsa na bo famianan, ke kon ai. Anyhow, Kòrsou ta bai hunga ku Jamaica, anto mi a kuminsá wak mesora kiko te pasa ku E wega lo tuma na lugá na Jamaica mes òf e lo tuma lugá na otro? Pasobra hopi bia ora ku bo no por hunga, mi ta duna un ehèmpel, Boneiru su su stadion Antonio Trinidad no tabata keur, goedgekeurd door di FIFA, nos tabata bai hunga wega na na Kòrsou. Pasobra Kòrsou sí tabata goedgekeurd door di FIFA i ta p'esei awor aki bo haña ku e orkan ki a pasa riba Jamaica bo ta haña ku mi no sa kon e situatie ta, awor aki nan ta bezig ta wak tur kos anto bo ta haña ku den laatste dianan aki nos lo bai wak mas tantu den notisia kiko ta kiko anto bo ta haña ku por ta nan por wijk af Bai hunga FIFA tin ku wijk af e ora ei bai hunga e wega ei laga mi bisa na e pais of isla ku ta mas pegá of un lugá ku ta pané nan por bai hunga e wega ei na Aruba un por ehemplo so Aruba t'ei Aruba ta bon nan por hung'é na na Puerto Rico nan anyhow nan por hung'é na diferente lugá den e área ei dus esei ami tabata vòlg Pa mi mira ku nan ta bisa nada, ma pero nada no a wòrdu bisá. Pero gewoon ami ta tres'é den mi programa. Oké, shonnan, dus World Serie ta kontinuá awe, e wega ta bai bira. Laga nos ban mira ki ta pasa despues di awe. Nan ta bai hunga na Toronto Blue Jays, pasobra ora ki nan ta hunga na Los Angeles, anto einan nan bo ta wak ku Ya, na Toronto, na na Toronto, Los Angeles a kita unu, awor aki na Los Angeles, Toronto ta kita unu. Ke men di, asina e wega lo bai, ojalá e wega bai shete wega, esei lo ta hopi great. Awe ta game five, ke men di ban wak kiko ta kiko. Esei tabata beisbòl un tiki, shonnan si tin hende ku ke bèl bisa nan nan deseo, nan kos, bo ta wèlkòm. I tin un hende na liña, Boris? Oke, nos a habri liña kaba, liña ta habrí, pa boso tur sa, bo por bèl bisa. Shonnan, bin bèk. Boneiru. Ayera kombersando ku señor Balentin, na último Parti di e programa nos no tabata eens ku otro. Anto ami mi ke duna awe mi pensamentu, ta lokual ku mi ta tin kaba ku mi tabata publiká, pero awe mi a bai hasi mi huiswerk, di mes bo ta bai lesa, bo ta bai buska informashonnan kon laga nos bisa nan ta hasié den laga nos bisa ku liganan. Kon nan ta hasi nan liganan, nan divishonnan, etsetera, etsetera, den Tur ramo di deporte mes mi por bisa, anto mi ta duna un ehempel manera den big league, den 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 big league, den baseball na Merca y mi a kere na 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 Venezuela, tur e lugarnan ei tambe bo tin e e e professional na Major League Baseball e professional, pero bo tin triple A, bo tin double A, ke mende bo tin diferente division, anto esei ta buta ku Nos ayera a a pega den ora ku bo tin team uno ku team dos, dus ta p'esei ami no gusta yama, mi no ke pa bisa senior ku junior, pasobra na momento ku bisa senior ku junior bo ta bo ta buta ku un senior ta diesocho aña bai ariba, e no por hunga den junior ku ta diesocho aña bai abou. E ora bo ta sluit af ku esun djariba no por bin abou, esun djabou so por bai ariba. Anto esei ayera a buta mi ku e diskushon bini mi ke esaki kompartié ku tur ekipo na Boneiru. Ku lo ta bon pa ekiponan kuminsá traha plan. Na Boneiru ki mi konosé ekiponan traha plan. Anto na dado momento bo mester bin un vereniging komesi. Hopi bia nos ta papia na Boneiru pero action den gobièrnu tambe nos tini. Nos ta papia pero e akshon. No t'ei. E akshon no ta pa ami, e no, e, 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 bo no ta mir'é, e no ta visibel. Por ta e trae kortina sí, pero ami no ta sintié, ami no ta mir'é. Bo mester aktua. Anto nos ta papia hopi na Boneiru, pero nos no ta aktua. Awor aki bo por bisa, ma Rey, bo tambe ta papia, pero ami no ta den yu organisashon. Ami por papia. Nos radio por papia paso nos ta nos ta purba moda di guia, nos ta purba moda di trece cosnan positivo padilanti. Bo ta haña na momento awo na e momento aki pa nos, mi ta papia di deporte no, nos di di nos deporte, futbol, volleyball, beisbol, basketbol, kua ku bo ke. Mester kuminsá ben ku plannan huntu ku gobièrnu, huntu ku FFB, huntu ku etcetera. Anto ekiponan, pasobra aki na Boneiru hopi bia ekipo A ta bon ku B, B ku C, tin grupo den, grupito den e ekiponan. Esei mi sa, yu hende por bisa mi nò. Paso ta ko ku mi a eksperensiá huntu ku Carmo, Bubui, Sicilia, fe aña diesnuebe, 95, 96, 97 bin ariba. Mi a papia semper di e e e e vereniging commissie, e komishon di ekiponan. Na momento ku ne ekiponan Kuminsá reuní huntu, traha un komishon, anto FFB su direktiva aya banda tambe tin su pensamentu, anto nan ta yega serka FFB ku un plan. Konhuntamente boso tin ku yega ku un plan. Anto kiko mi ke men ku e plan ei? Kon pa regulá nos nos futbòl? Kon pa bini ku e e divishonnan manera mi ta papia di dje? Pasobra laga mi bisa bosnan esaki i ta algu ku mi a mi a konfirmá i lokual ku mi a ripará. Na momentu ku nos tabata tin senior ku junior, nos futbòl den su totalidat ta drai mihó. Mi bisa kuné awor aki e ta malu, tende bon. Mi ta usa e palabra malu, so ora bo a malu bo a den hospital. Bo konde? Pero e tempu ei e futbòl tabata trae miyon, paso bo por move ku bo hungadónan mas miyon ku awor aki. Awor aki mi ta bisa E muchanan, e unan, mester keda u, esei ta tremendo, lokual ku Kopa Li, ku Lito ta hasi, e kompetisi di Kopa Lito, e ta tremendo, pero riba e e e Kopa Lito ei bo mester mester por traha dos dos grup dos grupo kaminda ku bo ta yam'é mi kada tim, mi tim A ku mi tim B. Awor ayera. Mi a bisa Luti, Luti di no, ma pero e hungadó e por bai kuenti hungadó lekshoná. Shonnan, skucha bon. Un hungadó selekshoná no por hunga bala ku bo tin pia kibrá ta kon bo a kuminsá hunga bala. Anto einan mi a bai duik den reglanan tantu di beisbòl, Major League kon nan ta hasié, i tantu di futbòl i dibí ku nos ta ligá Na Hulanda mi a purba kue di KNVB, paso kompetisi di Alemania mesko di Inglatera hopi bia nan ta nan ta overlap otro masha pisa me. Anto na Hulanda KNVB ta bisa bo natural un hungadó di Eredivisie por hunga den Tweede Divisie. Natural e por. Pero un kos si ku ne ta di, awor ki mi a kohe voorbeeld di mi ekipo Ajax, ku ne ta den Eredivisie seka Ajax, e no por bai hunga pa Feyenoord, e no por bai hunga pa PSV, esei ta lógiko, e por hunga pa Ajax twee. Paso bo ta haña tur e ekiponan di Eredivisie ta nan tin nan team twee tambe ku ta Eerste Divisie. Por ta nan ta yama nan otro ma pero mane Ajax ta yam'é Ajax een ku Ajax twee. Tin te hasta Ajax drie. Anto e e ta e yongerennan. Anto ki ta pasa ora ku un hungadó di Ajax een pasobra ta ko ku men mak mei ku Neshonnan, Reggie Blinker, Aaron Winter, Brian Roy, Kwama Van Persie, Mi tabata biba einanan, mi tabata den e notisianan ei kompleto. Kaminda ku ora nan haña lekshon den bo Eredivisie, bo ta bai. Anto akinan mi ke yega pa Ludy Balentin ku FFB ku su crew i ekiponan di Boneiru tende bon kiko ta pasa. Na dado momento KNVB ta regulá, e ta bisa ok, e hungadó ei e por bai hunga, ma no hopi, pa e pa e e e eerste divisie, e por. Pero e mester tin green light di e fysiotherapeut, natural ku su pia kibrá e por hunga, pero ora ku la kaba re. Revalidá e pia bira bon, e ta kos, e por kuminsá hunga, e fisioterapeut ta manda bo bai hunga. Anto e ora ei nan ta kuminsá kuné. Oyente, bo ta den aire, bon tardi. Bon tardi, Rey. Hey, bon tardi, Rudy. Tene ki, m'a skuchá bo. Pero bo ta Rey, bo ta broa doko. Bo a broa un un pais ku tin miyones di hende ku Boneiru Ku e ekiponan no forma ni un ni un team nan no forma. E hende di da Rincon ta verso ku Real ta ta usa ta baina nan por forma un team. Ke men di ku bo bin kompara bin ku kos di Hulanda mi tambe a biba na Hulanda Eindhoven pero ku bo bin ku e kos di di Ajax ku PSV bin trese na Hulanda. Hulanda tin miyones di hende. Boneiru den Rincon Ta tin banda di binti hende pa un bala. Tin tin binti hende pa un bala na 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 kos. Ke men di bo kon. Bo e idea di bo ta bon, pero e no ta bai na Boneiru. Nan sa biba na Boneiru aki. Bo no bin mes koko ke di bo un dia Ryan Ryan manda mi misa lo hunga diesdos luna no nuebe luna di di kampeonato. Nuebe luna bo por nuebe luna di kampeonato un kos di amateur. Nos ta amateur nos ta. Amateur no ta, anto na Boneiru e ekiponan no por forma dos team. Te men di años ei ta tin junior Clemencia, pero awor e junior ei ta den unan ta hunga. Anto no por traha dos team. Pasobra di baina por traha un team. Ku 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 ariba Peru mes di baina nan ta bin ku diesun hende pa traha pa traha un team. Awor ta traha dos team. Verso mes di baina nan tin un team. Ta pa tin pa tin dos team. Awor un escola ya ta e team e team. Ke meni uno e traha dos team. Ta se ken wak ta e ta e mes team no kontra mes team. Nan dos lugar kontra otro. No ta bai. No ta bai ta Boneiru. Bon idea ta bon pero aki nos ta biba na Boneiru. No na Hulanda ku tin miyones di hende ta biba. Eindhoven Eindhoven so tin tin mas tantu hende ku Hulanda ku Boneiru ta biba. Ke meni no Boneiru. E idea ta bon, e lo ta bai na Boneiru, esei ta mi bisao. Danki. Akinan mi ta bisa bosan, boso a skucha un un ke men di un oyente, tur rèspèt pa Rudy, ku ta sali kibra sin a kuminsá ku un kos. Bo ta sali kibra un kos ku bo no a kuminsá kuné pa bo wak kuné no ta bai. Bo por bisa e no ta bai. Bo tin ku purb'é. Awor, hopi bia den e kona aki mi ta papia, mi ta tuma ehèmpel riba mi mes, ku eksperensia pa mi mes. Promé ku mi hasi algu, mi a pensa, ey, e koe a bai si òf nò den mi bida. M'a logr'é! Pero hopi lo bisa ku bo no ta logra. Bo sa no, Rudy? Bo no ta logra algu sin bo hasi pa bo logra. Never! Ku bo para bisa e no ta bai, e no ta bai, never bo lo a yega kaminda ku bo lo por a yega. Mi ta bisa ku pasobra hopi bia ku bo sali na kaminda bo ta drecha. Bo komende na kaminda bo por drecha. Anto bo ta bisa, No tin hopi hende. Si bo kuminsá ke kos ei tiki tiki, bo ta haña na dado momentu e ta krese. Ate tabata tei. Awor dikon bo a bisa mi ku no por? Pasobra e tabata tei. Anto nos a kibr'é bai hasi otro un kos ku pa ami e no a duna e fruta pa bai dilanti. Nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Rey, bon tardi. Bon tardi. Tendendo bo comentario di luti ayera, e cos cu bo ta bisey, ami ta bisa bo tempo cu mi ta hunga bala den Real, nos tabata tin e eerste elftal, nos ta tin reserve klasse, nos tabata tin junior. Keda e cos ey a funciona tempo Bon tambe, Fenchi. Pasa na e camino cu nos ta tin menos hende biba na Boneiru pa haci deporte. Tempo nos ta 8000, 7000 pa 8000 hende na Boneiru. Awor nos ta den 25 pa 27000 hende na Boneiru. Camino cu bo tin hopi hende ku por hasi deporte paso wak ora bo tin e tweede elftal no bo por hinka mucha laga nos bisa Luti a bisa 18 aña bo mester tin bo hunga den eerste elftal pero den e reserve elftal me kier bo por hunga ku bo reservenan bo por hunga ku 35 plus bo por hunga ku 50 plus bo por hunga ku muchanan di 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 unai pa bo kompleta nan bo ta krea mas atleta Correcto. haciendo e cosnan. Pero Un si millon por nos ciento. no, si nos no haci of nos no purba, manera bo ta bisa, nunca nos no ta logra. Correcto. Pasobra, un ta pasobra, un ta inventa no inventa wiel, ta cos cu ta tin caba. Bo comprende? Ta haci no mester hacié y no mester por promove. No mester por promove, te por bira un éxito. Bo comprende? Pasobra tin hopi gai ka bira grandi manera mi mira Ricky, Ricky Jansen me e kore hunga den Vitesse naki, den Juventus naki. Pero Ricky ni mester hunga bala den FC Amsterdam, e por hunga den reserve klase. Kaminda ku ta un klase mas abou ku ne por hunga diverti su mes tene su kupa den kondishon. Bo comprende? I tin hopi tin hopi gainan yong ku no ta hunga den grandi mas nan ta hunga den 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 laga nos bisa den den 35 plus 50 plus ma pero bo usa nan den e reserva clase e tambe kaminda nan por hunga aumenta nan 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 kondishon ku nan teknik ku tur e kosnan igual ami no ta kere ku de e no por No por mester por. Mi ta kere no mester kuminsa. Purba. Pa nos por wak kon e ta bira pa nos sigui perfekshoná. Korekto, korekto. Danki. Masha danki Fenchi. Amo por fin tin hende ku ta pensa den un liña. Por dise ami, por dise ami por ta mi a pens'é muchu mas leu ku e por ta, pero na dado momento ku bo klaro bisa ku bo ke logra 80%, bo mester focus riba 90, 100% pa bo haña Bo, dus bo, bo, bo rendement, bo ta bai shen shen pa bo por haña ménos. E koi ta den tur kos mes, e ta den bida, den mundu, den hende, den ser humano. Nos mester kuminsá. Anto einan mi ta haña Ludy Balentin, awor wak, no, no sa bon ku otro, pero mi mester por bisa kiko mi ta haña. Komo presidente mester por trèk e kona aki. Mester bisa, ok, nos, nos. Ke hasié? Planta seka ekiponan. Ekiponan! Tende bon mi ekiponan. Boso kuminsá traha plan ku boso por buska esun ku por. Manera ami bo traha un plan. Mi a kuminsá bende vuurwerk sin sa nada. Mi a bai buska drechi di di plan di hendenan kon òf di seka un biro seka un mucha muhé. Mi no ta bisa ken wor aki, ma pero pa splika mi kon pa hasi negoshi, kon pa bira nego hasi pa krese. Nan a yuda mi, mi ta tin paga, ma pero mi a paga, nan ta yuda mi pa mi bai dilanti. Anto bo ta mira ku mi a bai dilanti tambe. Esei boso no ta mir'é, ma ami sa den mi kaso ku el a bai, pasobra ta eenmanszaak, un ta ko ku tur hende, un ta ko públiko. Pero den tur kos ku bo ta bai. Anto na Boneiru mi no tin kuné ku Kòrsou, ku Aruba, ku Hulanda, paso mi a sali bisa e wil tei kaba. Ta bo tin ku buta e lora den bo nivel, den bo situashon, den bo tur kos. Pasobra mi no por bai papia na Boneiru, mi mester kumpra yas. Paso ta hasi friu, ta spetakel. Nos tin ku bisa, nos tin ku bisti flenè òk lomba sunu pa no un a bala. Nos por bisa, mi tin bai buska trein pa mi por, pa mi por transportá hende. Paso nos destanshanan ta djaleu ei. Ke men di no mester keda realístiko. Ato ora no keda realístiko nos por kue tur wil. Nos ta pase an manera no ta bisa den nos situacion ato purba laga e drai. En tin mester drai cu 100%, pero e por drai laga no bisa mi a cue 60, manera Fenchi a bisa bo a cuminsa cune cu 60, pero e por subi, si e no subi ya ba purba si. Anto e koe ami ta bisa, Shonnan, ò lagi nek, mi ta mi ta ke papia poko mas over de koki, pero tin safe kanta aki den nan World Series aden, nos ta den World Series, nos ta kampion sigur, wor nos ta kanta safe riba mi aki, kuando stop ku e programa ami a sinti bon we ku mi por a trese esaki padilanti i mi ta sigui tres'é pa nos por yega na un momento pa pensa, bèrdat e kos ku Rey ta papia ei. E por, e tin rason. Danki shonan pa skucha mi i te mañan ku Dios su poder ku nos kolega Renny Winklaar. Oyente. Bo mesa, kos tabata hot, nos tin 12 45 i nos ta bai ku nos propaganda na esnan ku ta hasi nos programa posibel. Nos tin huntu ku nos O Mi Ras. Bo mesa ta ora e kome, ora e tira algu den e kurpa pa bo haña vitamina, forsas, duna e spiernan pa bo sigui traha. Anto nos tin O Mi Ras, bo kòki bo kòki ta presentá awe Platonan manera la lansaña, hombo, di carni shonan, filet di bala di no, filet di kabeljou, e e, es ta bon, kabeljou hombo. Na nos tin den garlic sauce tambe bo tin mochi corcoba, e pisca na bin bek Bonaire anto. Tin hopi piská na Boneiru oki. Nos tin korkobá. Hey! Sanga di kabritu shonan. Es ta bon ku su funchi, ku su pan, ku su aros. Mira aki, dal e kos ei ta dal. Tur bo por haña, sea ku aros, aros blanku, batata fresku hasá, batata fresku machiká huntu ku e papoi, huntu ku e papoye. Mira aki, esei ku ta dal brito benta bou ora ku ne dal e. E kos berde ei. Bo mesa ku ta e spinazi ei. Mira aki, dushi homo. Bo tin berdura herebé òf salada berde tambe tin. Galiña, pòchòp i lomito tur ta hasá ku bo por skohe for di dje. Bo por yama nan na number telefon 780 2880, 780 2880. Omiras, Omiras tambe nan tin e sistema di delivery kaminda ku nan ta deliver bo kuminda, pero e tin ku bai via di e transporte EIAA Transport ku number telefon plus sinku dos bia nuebe shete nuebe seis 28 26. Bo ta yama nan, anto nan ta deliver bo kuminda kaminda ku bo ta i kòrda bo tin ku paga e gastu ei si e transportkosten apart. Ai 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 webu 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 webu. Ora ku nos a papia di webu na Boneiru, úniko kaminda ku bo tin ta Punta Blanco Chicken Farm. Win Webu, Win Webu ta ofresé bo tur sorto di webu. Bo mester e webu maron grandi dos dòr, di tres dòr si mi ntende nunka, pero un dòr dos dòr. Mira aki, ta dushi dushi e wewe ta herebé, ta hasa, bo por traha tuko, bo por traha kesiyo, masha dushi me. Anto Win ta ofresé bo tambe tres galiña pa solamente dies dòler. Yama Win, yama Win palabrá kuné, traha bo afsprak. E ta keda, e number di telefon ta tres biaha shete sinkuenta diesdos, tres biaha shete sinkuenta diesdos. Ai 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 ai, bo tin ku bai un dia. Niun hende aki na si Rudy por diskutí ku mi kuenti si, no, no, si. Aki nos tur tin ku bai. Ki dia nos ta bai esei nos no sa, pero bo tin ku bai. Anto úniko kaminda ku por yuda ora ku bo bai ku bo ta laga mamai, papai, ruman, kasá, yu na den problema riba tera, bo tin ku bai Onderlinge Hulp. Onderlinge Hulp nan ta sòru pa bo seguro kaminda ku ora ku bo sera bo wowo bo ta bai dushi dushi di bo sin laga niun rasko patras. Anto esei bo por yama nan na number telefon shete djeshete, 52, 91 palabrá ku nan pa bo sera bo seguro shonnan. Om onderlinge hulp om. Tin ora ta dushi pa pasa e propaganda nai, pero shonnan ta kosnan ku nos siklo di bida ta asina e ta. Bo ta nanse, bo ta biba, despe bo ta hala kita. Se niun hende bo diskutí ku mi. Ayayayayay, Obersi Group Bonaire, nan ta situá riba Kaya Grandi. Nan telefon ta shete djeshete, 87 41. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopí. Hasi kos grandi, hasi potrèt grandi, chikitu. Nan ta traha riba A vier, A vijf, A twee. Tur e ana ei nan ta hasi. Nan ta drecha bo mapa di kas. Nan ta bend bo tesis pa bo. Nan ta kopi'é plus nan ta but'é nèchi nèchi pa bo entreg'é na skol òf na bo opleiding kaminda ku bo ke ya bo ta pasa dushi dushi nan ta bo ta bo ta bo ta presentá bo werkstuk ku bo a traha masha bon. Mamainan tende laga ora bo yunan di traha werkstuk pasa seka o bèrsi. Ai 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 container pega shonan oh bo Boris mi container pega container pega uno ku bo ke den mundo aki esei ta na bo mester yama Rocargo Services Boneiru nan ta keda riba kaya Industria 12 nan telefon ta shete djeshete sinku seis sorry seis sinku sero dos shete djeshete seis sinku sero dos ayayay bo tin tambe huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy nan ta ofrese bo 24 ora di dia. Di shet or te den oranan di la djanochi, djaluna te ku djadumingu servisio pa chupa bo berput, tambe laba bakinan grandi, tambe nan ta dania servisio, nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, yama nan na number telefon 786 25 55 o 785 37 03, tambe bo por yama nan na shete shen 46 4 7 9. iFix Technology, nan ta situá riba Anchi Ambuana, nan ta ofresé bo tur marka di telefon, iPad, etc. I nan ta drecha tur telefonnan pa abo, manera ku bo tin problema, yega serka nan, bo por yama nan na number di telefon 786 33 33, 786 33 33. He e, Topo Gigio, Mister Sweeper, nan ta ofresé bo mashin di bari kaya, limpia sofá, tapijt, stul, laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud veldnan di yerba artifisial. Nan ta limpia ofisina, nan tin kapploeg pa limpia kantu di kaminda, mashin di limpia kolkenzuiger, nan ta limpia tambe outo i nan ta importá Produktonan pa hasi bo kas, bo lugá hole super dushi. Shonnan, kende saka mi waya mi ku oló stinki ku ko. No, nan ta hasié. Nan ta keda riba kaya Pos di Amor, sorry, Pos di Hala 22. Despensa, Pos di Hala 22. Si bo por yama nan na numero di telefon 795 33. Anto dezèmber ta yegando, bo mes sa, úniko lugá Ku ta bende bo bunita vuurwerk ta Rey Fireworks. Boso lo bai tende pa otro luna, pa e kuminsamentu di december, mas tantu di Rey ku su akshonnan ku ne tin pa bo por yega na kumpra bo vuurwerk pa manda fuku bai. I ku bo te ke tira bo show, bo tin evento, un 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 evenement, bo tin bo ta hasi aña, bo ta hasi sinkuenta aña, bo ta kasa, bo ta kinseñera etcetera, bo ta djis pidi Rey na numero di telefon shete ocho sinku, nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku, sero tres setenta i kòrda yama shete siman promé ku e dia di aktividat ya no pa no regla tur pèrmit pa bo tende Tira bo show, hasi shelu blanku, shelu kòrá, blou, pis tur. Shownan, nos yega te aki, te mañan ku Dios ke, ku nos kolega Renny Winklaar. Peter's Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peter's ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete 80 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete 17 38 45 òf shete 17 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta. ta ofresé bo pa bo traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abri di djaluna pa. pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di vra vra vrum vrum. Bazar! Bazar! Prome di november na FKPD! Tremendo bazar na FKPD Kaya Somontuno tres di nueb or pa tres or. Lo bai tin telefon na benta, kos di boka dushi, letter, mata, pan di fornu, bolo i hopi mas. I tambe Nos lo bai tin paña na benta. Wak pa bo tei! Bazar! Prome di november, bo ta on! Maduren ku Rails Bank Bonaire ta lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MSB Mobile Banking app, Contact Center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire.com. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente, bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 29 di octuber. Tin bia mi tin problema cu e fecha tambe, pasobra mi ke be sigui cana, dor cu mi edad a subi mi ke be con cama. Pero, pero mi tin cu realisa cu ta e loke mi tin, mi a bibe caba, dus mi por draai bek. Awe den nos programa nos tin un delegacion di acceso cu nos ta combersa riba henter asuntonan di mucha na celebracion di normal, di tradicional di binti di november, toch? Correcto. Ta dia di mucha. Y nan ta ke, nan ta bisa, calenta den bullpen, warm up. Asina mes. Mi di lan, bo ta conoce e palabra, no? Warm up den bullpen. Bo yega di hunga baseball? Softball si? No, mi Ki sport bo haci? Mi no ta corda awor ki fei cabes kico mi a haci, pero loke cu si mi ta corda ta dia nos ta chikito, na cas nos ta hunga softball, pero gewoon cu palo di cas, anto cu un tennis, anto esey nos ta ta hunga. Pero bo conoce e palabra warm up? Prome bo bay, bo tin cu bo tin cu kente e ardu nan, kente e curva, ok. Esey si mi conoce. Ora introduci bo mes ken bo ta. Bon tardi tur hende, mi nomber ta Paula Purier y mi ta traha na Centro Acceso como den parti di afdeling di prevencion. Prevencion. E ta un concepto grandi. Sí, e ta grandi, pero nos por elabora riba dje. Perfecto, mi ta aprecia. Banda di dje ta. Suitberto Romero, anto mi ta colega di Paola, anto mi ta preventiecoördinator tambe. Abo ta e Kon bisa e mentor en sentido di edad, mas experiencia, no significa mas conocemento, pasobra nan tambe ta bay scol, pero bo tin hopi mas experiencia, bo a pasa den hopi mas cos, pero mi cos con mi ta mira boso a sinta leuk hunto cu otro, dos generacion tambe. Dos generacion berdad. Con e ta funciona? Mi ta kere Paola por bisa ori. No, con abo, con, bueno, mi puntra pasobra ta nos, ta nos grandi. Tin bia ta ferfelu, ta bisa e mucha no ke tende. Kon, despues mi ta puntra kon e ta eksperensi'é. Bo sa, Nochi, e manera kon ami ta eksperensi'é ta ku e ta keda mará, laga mi bisa na mi mes tambe, kon mi ta habri mi mes pa mi risibí kambio. Paola ta, e ta pedagoog, el a studia pedagogia, ke men di Banda dje esei ke e ta pedagogia su karakter ta bunita den e sentido di e ta hopi respetuoso. Anto pa mi esei ta un balor hopi bunita. Anto e ta laga ami den mi balor pa e eksperensia ku mi tin. Anto banda dje esei e ta duna mi e loke ku e sa di desaroyonan tokante di pedagogia. Si, ku ami no sa. Dus nos ta Match. Nos ta match, si, nos ta. Pero ta crea un balansa. Si, tin un Pero en todo balansa. caso tin e fundeshi pa un dialogo sano. Sigur, sigur. Si. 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 Abo bo con drenta y se tin muhe bieu ei ta molestia mi. Mi no ta kere esei den palabra Bieu, ante bieu con. no, caya ta bieu. Caya ta bieu. Mi no ta gusta bisa e palabra ei ta Bo como tin ta razon. bisa ta yong tur hende ta bira, dus e e cabeinan blanco ta gewoon sabiduria y ta haci hende toch bunita. Y mi experiencia ta ta gewoon ami worde lanta na cas cu educacion ta hopi importante. Manera mi a bisa tambe caba mi fam ta Puriey, dus Puriey ta un hende hopi conoci den pueblo di Boneiru, ta tin un rol hopi grandi tambe den pa comunidad di Boneiru y tambe Corsou. Dus y mi famia mes ta para hopi ketu na educacion, enorme balornan y nos culturanan. Anto esei mi ta yama agradecidamente na mi mayornan, mi mama ku mi tata, i tambe mi grandinan, dus mi wela i welonan, tur loke ku nan a duna nos na nos, na nos i ta sigui pasando na nos. Anto dor di esei mi tin e rèspèt, pasobra mi ta keda bisa hende grandi bo ta siña di nan, nan sa dikon i kiko no. E úniko kos ku a bin kambio solamente ta ora nan bisa Bo no mag te hasié, ami ta e úniko ku ta bisa splika mi dikon, anto awor aki konhuntamente nos ta hasi esei. Anto mi ta apresiá traha huntu ku mi koleganan awor aki ku Suitberta, sobra DJ mi ta siña, mi ta bisa, Suitberta ki bo ta pensa? Oke, oke mi ta e para ketu traha riba dje pa mi tambe por ta un mihó persona i un bon ròl, paso ta konhuntamente tin sigui hasié. Ke abo ta e persona ku no ta yam'é chapo? No, no, no. Unu. Dos, bo ta konsiente ku bo se kono pa Cabuya bieu cu cabuya nobo. Exactamento. Mas claras pa esey no por worde bisa. Bo ta sorprende mi. Mi ta kere cu no tin mas hende manera bo, pero ta sorprende mi cu bo a capta mesora. Si, si, si. Cu no ta dos mundo separa. No. Ta un mundo di continuacion. Corecto. Korekto. Bon, nos ta klara esei ku otro pa tur hende sa ta ken bo ta, ken nos ta, kon nos ta papia ku otro. Mi ta gosa ku bo ta hari, wena. Bei palu. Tres di miente mi dice ku mi ta forfeo, mi ta primi bai buska mas kos pa nos haña sa e profundidat di bida di hende. Sí. Esei ta simplemente mi manera di sa, no benta kos den laria pa loko. Sí, sí. Bo sa ora ki bo ta pedagogo, pedagogo, pedag, kon mi sa? Pedagogo. I bosan ta enkargá ku e Dia di Mucha di 20 di novèmber, ku ta un dia deklará pa Nashonnan Uní komo Dia Internashonal di Mucha, ku tur su derechonan, 21 derecho segun mi? No, 54. 54, oke, lo bira mas hopi. Pero kon tur es, nan ta den SDG tambe? Den kiko? Den SDG, e Social Development Group, e SDG nan di. Ah, si, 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 lo mester ta, si, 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 si. Oké. Pero e, e, e rechtennan aki, e derechonan ta di, di UNICEF. Si, si, mi sa. Hopi aña pasá, semper nan ta 54 trouwens. Oké. Si. I bosan kada bia ta enfatisá e derecho di mucha. Korekto. Pero bo no ta hasié sin mas, dis pa. Bo a bisa selebrá karnaval. No, no, Of no. selebrá mi aña. Sí, E sí. tin un un nifikashon tiki mas profundo. Bo san tin un background su tras, kiko bo san eksperensiá, kiko bo san ke enfatisá e aña nobo, kiko bo san topa Sí. den e aña bieu Sí. ku mester di atenshon. Sí. Ta bon pa nos kombersá ku otro. Bon, mi por kuminsá anto ku ta Añadí. Sí, bo huntu, no? Sí, sí. Atrobe kombersá. Ok, Si bia mi ta bisa bo, ta papia bèrdat. Ok, Derechi Mucha. Manera tur aña nos ta selebrá Derechi Mucha, nos ta laga komunidat di Boneiru para ketu pakiko ta importante. Sinembargo, e delaster tempu hóbennan a bini hopi den picture pa ku termentu, ta tin tiramentu, social media, enseñansa, ke men di bombardiamentu di tur banda riba e hoben. Anto. Loke ku a kapta mi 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 atenshon hopi tambe ta e parti ku e hoben letterlijk ta bisa e no ta sintié safe. Anto esei ta hopi grave, ta un un kos hopi grave pa nos ku nos mes bai wak na nos mes e no ta un dushi sintimentu. Ke men di anto den e sentido ei nos a bisa ok derechi mucha e ta bon, bunita pa un dia pero ban hasié mas largu. Nos a kuminsá hopi trempan a forma un grupo di trabou mes mas grandi, tur hende a hinka nan schouders bai dje pa bisa ok nos a traha un plan, nos ta bai pone un lema ku nos ta bisa nos siguridat ta importante. Anto huntu ku e grupo nos a traha diferente puntonan di akshon bisa ok kiko tur nos ta bai para ketu na dje, kua ta tur e e e partnernan den trabou ku nos ke pasa kon nos ta bezig kuné komo preventie. Pasobra un ta e dia ei so, ta henter aña, ta tur aña nos tin ku keda wak kon ta ku e seguridat i tambe tur e lugánan ku ta traha ku hóben i mucha, kiko nan ta aportá pa ku seguridat di mucha. Ok, esei ta e punto di esensial. Bo kere agregá riba dje? Sí, korektamente. Loke ku mi ke agregá tambe ta e parti di seguridat ta hopi importante, anto mi ta bai un tiki mas profundo riba esaki pa elaborá. Nos komo mayornan, ami no ta un mayor ainda, pero tur hende ku ta un mayor, e promé kos ku bo ke duna bo yu ta seguridat. Anto esei ta kuminsá na e parti ora e yu ta den embaraso, den barika den mama, ke men ki konekshon bo ta dun'é, kon bo ambiente ta na e momento ei ora un mayor ta na estado. Dus si mi por bai elaborá anto bisa un tiki mas profundamente e parti di seguridat ta keda algu importante. Laat nos bisa si e mayor tur kos ta bayendo bon, su ambiente ta sano i i sigur, ora e yu nase e yu ta bai eksplorá tambe, paso dor ku e siguransa t'ei. Si esei t'ei una bes, e yu ta bai durf eksplorá. Si e siguridat no t'ei, esei ta bai nifiká e yu no sa kiko e por, kiko e no mag, kiko e si por. Aunke ku nos ta un kultura ku gusta bisa kiko no por, pero tambe ta bon pa nos bai enfatisá kiko si por. Anto esei ta loke ku mi ta bisa, e ta un bunita lema, mirando ku loke ku mi kolega tambe bisa, tur e kosnan ku a pasa den un aña, kosnan, situashonnan hopi grave a pasa. Nos hóbennan a bai pèrdí, tres hóben a bai pèrdí den un aña. I mi ta bisa e seguridat ta keda importante pasobra si e yu òf e hóben aki òf e mayor, kualke òf e mama òf e tata ta sinti di bon, nan ta durf yega na e persona konserní i papia tokante dje mene, hey, mi no ta sinti mi oké, mi tin un tiki un tiki duda. Anto e parti di seguridat mi ta mir'é e fundeshi. Nos a kuminsá elaborá riba esei ke mi fundeshi ta bon. Dus esei pa ami mi ta yama e parti fundamental ku mester ta ei pa sigui amplia, pa sigui krea, pa sigui forma. Dus e lema ku nos a skohe aki no ta djis zomaar, e ta algu hopi esenshal, pasobra mi ta kere e ta bon pa nos kada un tambe para ke tuna kon mi siguridat ta importante pa mi mes, anto kon mi por pas'el over na un otro hende. Den e konteksto mi ke hasi un pregunta pa nos diskushon sigui bon ta, bo tin dos manera di approach un problemátiko. Bo a studia pedagogia, bo por hasié top down, bo por hasié down, dus bottoms up. Ami ta gusta esun di piramid, e piramid ta kuminsá abou bai ariba. Kiko tabata e esfuerso di bosnan profesionalnan y comunidad en general pa sondia di nan mes kico ta e menasa contra nan siguridad. Entonces bo ta constata un cos, mira bo bisa tres hende muri, pues bo sa perde tres hende, ta nifica ora corectamente bo ta cuminsa pensa con nos mester atende e tema ey pa crece mas. Pero ta tin un kos kon e hoben mes ta sinti su mes insigur. Pasobra e tin ku bisa bo ki ta su menasanan ku e ta topa tur dia na skol, na kas, den bario, riba tereno di vòli, di deporte. Ora e bai un, mi sa, un kon yam'é, un song festival, whatever you name it, un aktividat. Esei Ta a forma parti di bo san pensamentu? Claro cu si. Si mi colega esey ta sigur. Uno, souiso e noticia ta yega den corant, den media social. Awendia nos tin media social cu tur informacion ta cana yega cual antes e ta bay mas bien via boca a boca, aunke cu esey tambe ta core mesun yega cu media social. Esei ta unu. E di dos ta nos tin trahadónan den wijk tambe, den bario, ku nan ta nos orea, nos nos wowo i nos boka ku nan ta mira sierto kos i nan ta bin tresele serka nos. Dus nos ta hasié diferente manera i tambe loke mi ke agregá nos ta tin augustus ta tin dia di hóben. Anto enanan tambe mi kolega a hasi huntu ku un team nan a bai hasi un algun entrevista ku algun hóbennan. Anto nan a menshoná tambe kiko ta e kosnan ku nan lo ke òf loke ku nan ke mira komo kambio. I ya, manera tur e situashonnan pasa, manera por ehèmpel tambe nos ta den e parti di e siguridat na enseñansanan ku tambe ta ta un tópiko. Anto eseinan tambe ta maneranan ku nos ta keda al tanto di tur e informashonnan ku ta pasando den nos komunidat pa hey ban oke nos a skucha pueblo anto di e manera aki nos di akseso nos di e Nos a krea esei, Sí, sí. Ta bon si pa kompartí kisas ku komunidat ku no ta un kos, laga mi pone asina aki. Ku tur respet. Maar nan kere ta un tijdverdrijf di bosa. Nos we doen iets leuks. E tin profundidad den pa bisa bo kuminsá. Bosa por kompartí kiko e hoben ta sintié menasá p'e den den su den su los for di loke bo a bisa Paula ku ku si den su ambiente di kas mes e no a lanta lanta sigur kisas e ta krea e ta danse òf e ta lanta ku sierto inseguridat pero los di esei E tin hopi influencia dje afó, media social, bario, whatever. Kiko nan ta sinti ku nan ta bisa bo tende mi mi ta duda. Un hende ki dia dis lo yuda bo tambe den un hende bisa mi ki dia tin e koki meskos ku bo por pidi e AI vertaal un buki sneeuwwitje, tende bon ku mi ta bisa, bo por pidié tambe pa bisa bo kon bo por hasi un kos malo ku bo mes. Mi ta bay bisa pa mi no stimula. Bo ta bo ta comprende ke Correcto. papia tin ke den code. Correcto. E kos ei ta existi na Boneiru? E mucha ta por hañ'é den situacion asina fuerte ku e por bin serka mi, serka bo, serka su mama, ku e ta bin buska esaki pa yud'é? En principio, laga mi bisa nos, nos tabata papia ku hobennan di Jong Bonaire tambe. Sí. Anto En principe nan nan ta bisa tambe por ehempel cu nan no ta worde scucha. Esey ta un dje puntonan. Esey ta un dje puntonan. Anto atrobe nos tur hoben anto mi ta kere parti di cas ta importante pasobra una bes cu e mucha tin e telefon e celular ey e tin acceso na masha hopi informacion. Anto e pregunta ta e mayor ta na altura sufisiente ku e sa ku e por tin kòntròl riba esei òf ta e mucha ta haña e selular ta bin aserka ku kuantu aña e mucha ta haña e selular e mayor ta guia e yu riba e partinan ei ke men di si bo puntra e mucha na Boneiru tin akseso si E tin akseso na e informashon, pero kon e ta sigui haña e guia di parti di su mayor riba esei? Want esei ta abo. Esei ta abo. Bo ta un pedagoog. Opvoedkundige, toch? Korekto. Kon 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 e mayor mester kon ami komo opa mester bai om ora e mucha ta ku e kueko e ta hunga e ta siña mi hasta kon kon mi subi riba dje kon kambia e app. Pero kisas ora mi no ta mira, e ta haci otro cos. Sí, sí. Bo sa, pa mi ta sinceramente tur cos ta cuminsa na un manera nos ta papiando awo na un comunicacion sano. Y mi ta para hopi rato keto tambe na con abo como persona of con abo como mayor of con abo como wela of welo den e contexto aki ta sinti bo emocionalmente. Anto den promé mi a papia over di for di ora yuda den bariga di un mama, ta un sintimentu, emoshon. Anto emoshon ta nifiká hopi kos. No ta tur di nos ta konsiente di emoshon. Anto dikon mi ta bisa esaki ta importante? Si una bes bo para ketu na e emoshon, bo sa tambe ora bo ke bai e kombersashon sano, bo ta mas den un ambiente sano, bo salú mental ta bon. Anto salú mental ta mas bien bo ta reakshoná sano, bo no ta bai grita e mucha òf papia brutu kuné òf bisa e palabranan di sokete na modo di bisa. Dus eri a base di esei tur kos ta kuminsá. E ta kuminsá na bo mes komo persona, anto despues di chèk bo. estado salú mental, di bo emoshonnan, anto a base di esei bo ta bai den kombersashon. Una bes bo tin e base na esei anto mi ta bisa ta e parti fundamental ku bo ta haña den parti di siguridat. Una bes eseinan t'ei e ta bira mas fásil ainda pa bo bai un kombersashon sano ku yu anto bis'é, ok, mama òf papa ke awor ke bo por bai hunga riba telefòn, pero ta un diesinku òf mei ora so por. Anto e importante E ta rabia. Sí. Anto einan mi ta bolbe bisa e parti di consistencia ta hopi importante. So mi sa cu nos tin mayornan su corazonnan ta moli y mi ta comprende esey. Y den parti di educacion bo no tin un buki. Ta gewoon bo ta sigui bo intuicion, bo ta sinti manera ah esaki ta bon pa mi haci anto a base di loke cu bo a haya cerca bo mesun mayornan. Indirectamente of directamente cosnan ta sigui, sea bisto of no bisto. Anto eri a base di esey bo ta bay para ketu oki. Kon mi ta keda konsistente, anto tòg ku e yu pa bai komprondé mi? Anto tambe ki bos bo ta usa, kon bo ta bai e kombersashon? Bo ta bo ta keda na un manera altu no bisa, m'a bisa bo pone telefòn e banda, anto òf bo ta enbolbí tambe, por ehèmpel den uso di telefòn. Kiko e mes ta pensa? Hasi un kombersashon, hasi el un momento ameno tambe. Anto ademas esei tambe ta krea un bon band ku e yu, e mama ku e yu. Relashon. Un bon relashon entre mama ku e yu òf e tata ku e yu. Konhuntamente komo famia esei tambe ta nifiká hopi pa e bienestar di yu. Ok. M'a usa ora un pida elektróniko. Korekto. Anto mi ta usa un pida físiko di ántes. Anto kon ta handle e awo? Mi ta sa riba kaya mi atardi mi ta bin hunga skòp bala den kaya etsetera. Mi ta yen amigu. Mi ta yega kas mi ta duna un palabra hende komprendé mi ta papia un palabra malu. Mama ta puntra mi, Donde bo sali kesi? Ken siña bo? Mi ta bis'é Swilberto, un ehempel. E tempu nan por bisa bo tene, no papia palabra malu mas. Anto si e tòg e keda ripetí, e mama bisa tene, no sera amistad ku, no, òf no keda ku amistad ku Swilberto òf Joe, Wancho, den por ta mi kenda. E pidi tambe te. Loke mi ke ilustrá ta e influensia no elektróniko, e influensia pafó di ambiente. Kon e mayor mester kapta e señal ku seguridat di su yu i di otro tambe por ta bou di menasa den e sentido ei. Pasobra e ta kuminsá ku e palabra malu, pero e siguiente por ta tene awe tardi bo bini e ta saka un pistol. Si nos ta nan siña trin tira pistol. So si no e mucha di diesinku aña no a muri, son ku nos a pèrdè. Òf un di nan. Se tambe ta tira pistol. Bèrdat òf no? Nos mester ta honesto ku otro. Kon den moderno psikologia, pedagogia moderno un mayor mester handle òf kapta e señal ei? Atrobe mi ta keda bolbe ripití e mesun kontesta. E ta keda na abo komo mayor. Kon bo ta sinti bo? Pasobra si bo ta oké, si bo ta den un bon salú mental, bo tin e ambiente sano, si un yu bini, bo sa ku hey, algu no ta kuadra. Anto. Un intuishon komo mama, tata. Un intuishon komo mama òf tata ku algu no ta kuadra. Mi tin ku chèk. Ami ta kue un ehempel, mi ta forma parti di scouting di grupo di Rincon, anto mi conoce, ami ta yama nan mi yunan, tur mucha cu ta den mi cercania tur ta mi yunan, anto mayoria hende sa esey tambe, dus. Hopi yu ori? Si, mi tin hopi yu, mi tin hopi yu, di chikito bai di grandi. Anto sin ta casa? Sin ta casá. Sigurá bo, pasobra mi por. Exactamente. Dus ta tin un dia cu nos ta tin un algun actividad, anto mi ta mira e yu ta cuminsa rabia, anto mi ta bisa mesora un. Something's wrong. Si, algo a bay den mi cabeza, mi di algo no ta cuadra, e no ta e comportacion ki no ta loke cu mi conoce, tin algo mas abao. Anto eri ay mi ta combersa mesora cu mi compañeronan, lidernan. Anto mi ta bisa nan, ok, mas nota tal tal kos, mas señalá tal tal kos, kon bo ta eksperensiá? Anto e kombertashon no a pasa serka mi so, el a pasa ku otro grandenan tambe. Anto di mes ora tambe nos ta bai den un kombersashon sano ku e mayor, ok, nos a señalá tal kos, anto e mayor tambe ta bisa bo, ah no, tin mas kos gande òf nan ta nan ta sinti nan mes ok pa kombersá i duna informashon ku nan ke i kompartí ku nos, kual ku nos ta keda satisfecho no ku nos a bisa, anto e yu ta hañando e yudansa ku e mester. Anto si mi ta kere bo por mira serka kada un, pero tin mi ta tene kuenta tambe ku nos tin muchanan ku ta ekspres'é, pero tin muchanan ku tambe ta internalis'é. Anto nan ta esnan ku ta bira ketu òf ku ta keda wak so. Anto nèt pa nan mi tin un èkstra wowo pa nan, paso nèt nan ta esnan ku bo sa. na ki momento si òf ki momento nò. Anto esei ta hasiel e peligroso òf e Sí, sí, no, e ta hasié un Scary. spanning, sí, scary manera bon sa kiko, pero tòg bo ta duna e oportunidat, e chèns, bo ta lag'é hasi loke, pero tòg bo ta chèk. Anto mi ta kere komo mayor òf wela òf wela, kualke un persona ku ta den enbolbí den e yu su bida, bo mag di chèk. Bo mag di chèk wak, hey, òf mi bisa, Suitberto bo ta okey? Òf Nochi bo ta okey? Mi ta mira tal i tal kos. Bo sigur bo ta okey? Ami ta ègt hasi e pregunta. Mi ta puntra bo si bo ta okey, anto mi ta vosiferá tambe kiko mi ta mira. No, no, mi ta okey. Okey. Bo a kontestá mi dos bia, anto mi ta laat het. Pero si mi a pone atenshon riba bo estado emoshonal òf kon bo ta straal uit, anto mi bisa, ey, mi tine dor. Anto a base di esei tambe bo ta yega na un kombersashon. Dus, anto esei tambe bo no por, mi ta bisa bo por hasiel na trabou, na bo koleganan, pero den kas tambe. Pero e ta keda bin bek kon abo komo persona ta sinti bo. Kon bo emoshonal ta, bo ta oké, anto a base di esei bo ta bai e kombersashon sano tambe. Mi ta bezig ta prepara bo, nos bai dia binti. It's next level. Nos tabata kas, nos ta bai riba kaya, nos ta bai na skol. Sí. Skol hopi kos ta sosodé, bullying, peer pressure, docente ku ta bisa tene ami bin pa eduká mi yu di no hende pa bin pa duna les di wiskunde. Mi ta bisa un tiki eksagerá pa mi ilustrá kon E nan mester handle. Kon, no, no mi ta bisa kon no handle. Mon, montei pa bisa di mende kon nan mester handle. Pero kon komunidat, nos tur, pasobra e maestro tambe, ami ta yama nan e tres M, maestro, mucha i i mama, mayor, kon nan mester sinkronisá ku otro pa nan tambe krea e ambiente safe, sigur pa yu. Bo ya si mi mira esaki ora mi tende maestro, mayor i Mucha. Mi ta mira un piramide mesora den mi cabes. E triangulo ta haci rap, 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 forma bira uno. Anto nan no por ta los. Paso si uno t'ey, e ora ey e no ta un triangulo. E ta gewoon dos liña banda di otro, cada quien riba nan cos. Y sigur no un gelijkzijdige driehoek. No. Por ta un ta mas largo, un ta mas diki, un ta mas fini, pero e triangulo ei ta hopi importante. Pa ku skol mi ta bisa esei tambe ta importante, anto mi ta kòrda riba un bia loke ku mi kolega Suitberta yega splika un bia, i mi ta bai riba e parti di bintikuater ora. Kuantu ratu bo tin durante un dia, anto kuantu ratu bo bo e yunan ta pasando na skol. Anterior bo ta bai sinta konta, laga nos bisa mainta, e yu su skol kuminsá mitar di ocho. Cuanto ora bo ta lanta? Por ta yori bo tin net un ora, un ora y mei. Pan Como presion. prepare pe bai. Sí. E olo she bai. Bo tin wak fluister cos su orea si pero. Sí, sí. Anto e renan bo ta bay wak, ok, con mi ta, con mi relacion entre cu mi yu ta e momento ey? Ora bo bai e yu na scol mitar di ocho ey, la nos bisa scolnan basico ta te cu mitar di un of mitar di dos. Pero nos tin cu tene cuenta tambe cu ta tur mayor ta wak nan yu na merdia, cual ta mei ora of un ora ey. Te ora di yora ta keda te ku mitá i sinku sinku. En eso hoy, si. Kuantu yu ora yu a pasa na skol? Ocho ora. Si. Ki ora bo bai buska yu? Kor a bai sinku, mitá di seis, por ta mitá di seis ta muchu lat, por ta de Bia bo ta yama tambe trabou de mitá di shete. Of bo bisa, ah no, si mi yega lat mi haña un bute, anto ri ata bo, bo ta kore lia. Ok, kon bo estado mental atrobe? Mi ta bolbe menshoná mesun kos. Ok, mi ta ok. Por ta e yu ta tin un dia pisá, kuminsá hasi fèrfelu den outo, kuminsá hisa stèm, a ta bo den diskushon ku e yu. Pero atrobe si bo salú mental ta oké, si bo emoshonal ta den balansa, e ta bira mas fásil. Oké, mi yu, dikon bo ta sinti bo rabiá? Mama ta mira bo rabiá, ke a pasa bo? Ora bo tin esei atrobe ora yega kas, ta nèt dos, tres ora atrobe. Durante dia, kuantu ora bo ta tin kuné? Tres, kuater ora? Anto den e rato momentonan ku bo ta tei, kon bo kalidat di interakshon entre abo komo mayor ku yu tabata ta? E tabata sano òf ta ta gritamentu so? Ku ora ta kuater, ami ta konta un kuater òf por ta tin mayornan ku tin mas. Esnan ku tin mas mi ta ègt aploudí. So nos ta biba den kultura tambe ku no ta tur trabou ta laga ku mayornan por mira nan yunan mas largu òf ku tin momentonan pa hasi esei. Dus tin hopi faktornan ku ta hunga un ròl, anto kada kos ta bai ku nan. Ke men tin un ora nos ta bisa trabou ta keda trabou, kas ta keda kas, pero tin ora inkonsientemente sea mirá, bisto òf no bisto e kosnan ta pasa. Pero e pidi eigenlijk ami lo tribi bisa nos komunidat ta drei di tal forma ke mes ta krea menos Kòm yama e kos ora famia sinta ku otro? Ku? Ora famia sinta na kas ku nan si nan bo ta bisa. Famia sinta ku otro. No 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 social time. Quality time. Quality time, si. Des ku komunidat mes ta sòru dor di preshon, pobresa, no tin bon entrada, dos tin ku traha, mama ku tata tin ku traha. Ok, esei ta un. E ora nos tin un pida mas ku nos falta. Ku ami ta sinti ku nos a bente afó sin eigenlijk racionalmente para ketu na dje. Ta banda di henter e columna fisico material ei tabata e educacion spiritual cu nos a bente afo. Den e sentido nos a bisa cu mi ta di acuerdo, bo tin cu separa religion for di estado, Dios mes a bisa duna Cesar loke di Cesar, pero loke mi ta menta antes bo ta tog ta complementé cu un cu moral, norma y balornan cu no t'ey mas structural den nos comunidad. Con t'e pastor cu ta lanta djalumingu bisa su cos, of e otro cu ta grita bisa mi ta bay saca diablo for bo culpa, otro cu ta yama, mi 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 ta mi tin respet pa tur, pero nogmaals mi ta mira e structural, atrobe kisas ta mi generacion ta bis'e. Mi ta sinti ku esei tambe ta krea inseguridat. Pasobra e no sa pakiko e ta na bida, ni pakiko e ta biba, ni unda e tin ku bai. Dus morto ku bida no ta importante. E palabranan tambe ta chès ku bo. Eh, tòg? Pero pa mi tin problema, ta modewoord. Nos ta kisas ta usa, nos ta basilá. Pero tras di nan mi ta sinti un manera un. Un roekeloosheid, un onverschilligheid. Pa kiko pasa ta bon, si mi muri awe ta bon, si mi muri mañana tambe ta bon. Kon kon esei ta den e totalidat atrobe? Nogmaals, nos a yega binti. Bo sa, ora nos toka e parti di Spiritualidat. spiritualidat, mi ta mi ta respetá si esaki ta un opinion ku ta varia di diferente hende. Lógiko, lógiko. I mi ta komprondé bèrdat e tempu ku ami wòrdu eduká, Orashon i misa ta hopi importante. I te hende mi ta kere i mi ta keda pensa ku esei ta algu ku kada ken. E ta keda individual. Individual. Mi ta komprendé esei. Dus. Pero bo sa kefe bida diario. No. Bo duna laga e hende skohe. Korekto, korekto. Anto esei ta e parti difísil pasobra awendia bo tin diferente. Maneranan. Nominashon, si. Nominashon i manera di abo bo relashon pa ku Dios. Dus e ta keda un parti, mesun ku edukashon ta un parti íntimo, mi ta bisa parti spiritual tambe ta un parti íntimo. I e ta mas bien kiko abo komo persona ke mara bo mes na dje pa duna bo e Forsa. e forsa, mi ta bisa e houvast tambe, e sosten. Ah, si, e sosten. Pa bo bisa, an, ta den esaki mi ta kere, anto esakinan ta duna mi palabra di. Enkurashamentu i motivashon pa mi por sigui. Dus mi ta kere esei ta mi opinion tokante esei. Na trabou nos ta kompartí hopi tokante esei, pero dor ku nos kada un ta kere den dje i nos ta abierto pa papia tokante dje. Pero si un hende no ta kere den dje mi ta bisa tambe ta oké, pero si mi ke sa kiko ta bo pensamentunan. Anto den esei tòg mi ta purba di planta un simia si pa pone bo pensa. Paso den Bijbel tin hopi kos pará, pero Palabranan di Dios tambe bo bo por filosofia, anto bo por inkorpor'é den bo bida diariamente, ku esei tambe ta un fruto bo hende. Pero esei ta kon mas bien e strategia, anto kiko tur bo ta biba, kiko tur bo ta pensa, ku bo ta un ta un alimentashon di palabranan pa un otro hende. Sí, nan yega bisa bo ku no kere ta e kerementu di mas profundo? No kere ta e kerementu di mas profundo? Mi ki tende si. No kere. No kere te kere mente di mas profundo. Si, si, te fe toch? Si. Si, te fe. Ok, ok. Mi ta bai bek un rato riba esun di komunidat, kasualmente el a hala mi atenshon ku bo a bisa mi ku bo ta den den un grupo di padvinderij, no? Scouting. Antes atrobe. Komunidat tabata organisá su mes ku pafó di skol, sorry, pafó di kas, pafó di skol, pafó di vèlt di spòrt, tabata tin organisashonnan hubenil ku tabata atrobe basá kisas riba sierto religion òf nò, pero en todo kas la mi usa en general, tabata krea sekenan norma i balor, disiplina, ya tene yega na tempu. Mi kohe mi, ami, mi ta bira malu, sinti mi malu. Ku si Mi ta un caminda, anto un or e programa mester cuminsa, anto mi ta sinti cu mi no ta yega un or. Otro ta bisa, otro bo paki bo ta mama bo cabe? Bida ta un or. Bo ta bo ta muri un or, bo ta muri cuatro segun tambe. Pero mi ta bisa no, e compromiso cu mi tin cu un or ta importante. En berdad mi por ta sinta cu esnan dilanti, lala bo a muri, ya, mi ta den mi man. Pero e compromiso, loke mi kere bin bek un rato riba dje ahorita, si bai mucho leu, Esei tambe nos ta pèrdè den nos komunidat. E organisashonnan hubenil ku ta krea disiplina, sea ta deportivo òf jongerenorganisatie, di manera padvinderij, no tei mas. Dus tur ta afektá. E seguridat. Sí, pasobra ta tur huntu tabata brinda e aurea di seguridat, e shield. Sí, sí. Sí. Mi ta kore bai seka e Vaandrig. Sí. Mi ta kore bai seka e Welpenlijster. Sí. Mi tin un problema. Mi, mi por konta mi mama, pero mi por konta. Korekto. E hòpman sí. Korekto. Mi por konta mi tata, pero e gai ku ta train nos den bala así, mi, si bo sa, mi, mi, òf e ta mira. Sí. Como a bia wet. Sí. En tin mas. Sí. Anto lòs di esei manera, por ehèmpel, di enkuentronan asina, esei tambe ta un momento ku e yu ta sintié safe. Sí. Ku ta p'esei e ke sigui bai tambe. Dus y mi ta mira esey tambe si y reconoce esey cu por ta tempo di boso el a bira menos. Loke cu ami ta mira si den scouting nos tin hobennan cu gusta pero di mes e cantidad ta baha vooral den scouting. So scouting trobe ta echt pa reparti di disciplina e norma y e balornan y con pa bo haci sobrevivi. Ora tur kos kai afó. Ora internet kai afó. Solo. Na mi bit, na mi bisa solo aki, pero koriente. Amo siña rebe webo den shinishi di kandela. Sí, sí, sí. Anto mi ta ke, mi ta pensa ku esaki tambe ta ègt e rootsnan, no? E rootsnan kaminda e seno momentonan di ameno ta ta mas dushi. Dus mi ta mira esei sí, pero loke ku mi ta mira tambe ta ku tin mas Kosnan nobo a bini na vigor. Dus momentonan ku hobennan tòg ta sera huntu den nan eigen kring, anto di nan tambe ta kompartí momentonan. Dus eri manera si mi por pensa ora ki loke kuminsá for di kabesa awor ki bo tin Kiwanis, bo tin MDT. Dus mi ta kere awor ki dor ku e kosnan tambe ta Mirando comunidad su situacion bo ta mira cu hopi cos ta pasando den comunidad pa cu hoben, hopi cosnan a cuminsa lanta. Dus bo ta mira hopi cos ta biniendo bek, pero atrobe e parti di norma y balor esey atrobe por ta no ta e mesun cu loke cu mi ke desea pa tur hende hoben haya, pero atrobe esun cu t'ey presente cu por guia of cu t'ey pa duna sosten e tambe ta yuda aporta na su manera. Anto esey tambe mi ta echt Tòg kontentu di mira. Oké. Awor nos ta bay yega. Dus nos nos por nos a papia tur loke ta base, tur loke a pasa, un sierto nostalgia la hende asina, un sierto heimwee pa bay bek, ku no ta bin bek mas e tempu e pasa kaba. Bosnan ta pone énfasis riba mi siguridat ta importante, esei ta e tema di aña aki. Nos a nos a diskutí un ratu kon bosnan ta bendiendo. Bendiendo e seguridat ei. Kon nos ta bende e seguridat ta dor di informá pueblo, dor di involukrá nos partnernan den trabou, ke men di manera un jeugdzorg, un voogdijraad, un Jong Bonaire, tur ku ta traha ku hoben i mucha, splikando nan pakiko Nos a mira e seguridat ta importante pa tresele komo lema mará na derechi mucha, anto pa puntra nan tambe kon boso den boso kalidat di trabou kon boso ta duna forma I kontenido. i kontenido na esei. Anto na dje pa hasiele mas leuk, laga nos bisa asina, nos a mara e Lieveheersbeestje, ku na papiamentu nos ta yama Katrinchi di Shon. Anto pa e ta mas atraktivo pa e mucha i hoben tambe. Sí, esei ta siña. Nos a siña, nos a siña ke yama Katrinchi di Shon. Esun ta esun yen koló, no? Aha, sí. Anto, dus di e manera ei nos ta bendé, nos ta bini ta traha video tambe, kaminda nos ta keda enfatisá Ku mayor e yu ta bo responsabilidat. Nos por bini ku tur aktividat i tur kosnan pa konsientisá, pero e ta keda na abo pa bo buska yudansa tambe. Nos ta yega serka bo. Sí, sí. Pero ora ku nos bini ku e aktividatnan, ku nos ta informá ku nos tin aktividat, bini, hasi un esfuerso bini, anto nos ta keda tene kuenta ku e desaroyonan di awendia ku hopi hende ta ora bo yega kas bo ta kansá, bo no tin gana di bai sali atrobe. Nos tambe ta pensando ketu bai ta pensamentunan ku a eksistí tur tempu kon nos por yega den e ora di trabou di e e doño di trabou e ora ei yega serka e mama ku e tata ei si ke mayor. Nos ke bin den bo orario tambe pa no hasi uso di bo ora di despues di trabou so bo tin e quality time mes. Ke men di kosnan asni nos ta pensando mas i mas kon pa yega na e mayornan tambe anto hasiendo uso di laga bisa Traha mas huntu ku e organisashonnan ku pa nan por laga nos drenta den nan organisashon. No comprende. Na Aruba nan a baha ora di trabou caba na 36, ke men mayor por haña mas ora caba. Esei tempo, pa pone e Esun di Catrinchi mas gusta lo e nomber lo. Catrinchi di shon. Catrinchi. Anto e ta e ta. Ata Catrinchi ta bula bai aki bula ya. Si. Anto e ta un nomber kende bisa. Daki para nan rato eh. E Lieve Heersbeestje e ta para pa transformashon, seguridat i suerte. Ke men di el a wordo skohe Pasobra e tin di haber cu seguridad. Anto e ta e ta bisa e ta leuk pa mira, dus e mucha tambe ta mane bay bib'é, pero nos tin por ehempel nos ta bay traha banchi cu nos ta bay bin cu nele pa e dia, pero nos ke pa tur hende mes di grandi te chikitu para ke toshonnan esaki ta importante. Un ta zomaar Un dia. No, nos tin ku bai ta para ketu tur dia, tur siman, tur luna, tur aña. Nos tin ku keda pone atenshon riba e seguridat di e mucha. Temi ke yega. Dus awor aki no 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 benta tur yerba ainda, no? Pero boso ta bai prepar'é pa yega einan, bai kulminá dia 20. Ta bon awor pa bo bisa ki claro mi ama nes ku dia Rincon ta kuminsá 29 di mart pa e kulminá dia Rincon boso ta kuminsá un tiki delantá pa yega 20. Ki tin aktividatnan planeá na mi ama e djawe mi no sa ki dia ta kuminsá ki dia boso ta deklará. Nos a kuminsá ku media ke men di nos. Ki dia boso a deklará ku ta awor nos ta start preparando pa boso a pone un fecha boso a pone fecha no oke si boso a pone fecha oke. Ku a usa awe, boso ta sega media. Nos a nos a bai diferente media kaba. Ke men di nos. Bo a bisa esun ku boso a kuminsá ya te promé. Si, si. Oke, kiko ta bai sosodé te ora boso a yega 20? Ruw. No bisa tur hende tur kos. Bo debe laga par di sorpresa tambe. Te dia. Ai bai no bo maha cuminsa di despensabi. No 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 leuk. Awor aki si si awor aki loke cu nos tin e actividadnan cu nos tin ta mas bien e parti di trahamento lampion. Anto manera mi colega tambe bisa ya nos a manda algun cartanan tambe pa nos. Okay. Pero ata ata riba bo sa tin par di kos? Dieshete? Si. Dies ok. Si. Awor ke bo sa kuminsá ku kenta. Si, ke men. Ta kenta. Kente awa. Eksaktamente. E funchi ta tota. Si, e funchi a kuminsá tota. Pe bira hel hel. Anto dia 29 nos a sa ke kome. Ata bo tene, ata bo tene. Nos papia leuk asina. Si. Ke men ke bo sa awor ke ta kentando. Pasando tur caminda via media pa bisa cu ta bien cos ta Sí, Nos corecto. a tambe den e kentamento aki di mes nos a involucra acogidanan di scol, Corecto. di despues di scol, nos a informa Scol mes tambe? nos a informa scol, nos a informa SGB, nos a informa lugarnan cu ta traha cu mucha y hoben, kemente tur esey ta kenta e caminda cu Cu bo sa ta na carta caminda? cu nos ta na caminda, e motibo Juist. pakico, si. Sí, Ok. sí. Anto ora e tres di fechanan aki, of siguramento tres, Sí. ta bira importante pa tòg hende sa ki ta bai pasa ku Sí. nan enbolbimiento. Korekto. Dus, manera mi kolega bisa, na na akoida nan nos a manda e e foyeto aki tambe pa nan. Dus e rei nos ta mira tambe ku na akoida nan tambe e ta bira un forma di un aktividat. Korekto. Anto e rei, Bira tema pa nan. Korekto. Anto e rei loke ku nos a hasi tambe tin, nos tin dos fecha. Cual ta diesshete cu diesocho november. Oye numa. Ey ke lege fecha ke nan nan conoce nan entre tanto hopi cabo. Si, e diesshete november, anto eynan nos tin dos momento e mesun horario. Nos nos no ta lubida riba nos hendenan di Rincon. I tampoko den nos barionan di playa, dus nos tin hende na pa na Cocari di mitar di seis pa mitar di ocho i tambe na Nikiboko, sentro di bario Nikiboko e mesun orario. Esei ta e dos lugarnan ku nos tin pa dia diesshete di novèmber i diesocho di novèmber la nos bisa ku tòg e no logra pasa na akohida òf dia diesshete nos tin tòg algun lugá i momentu ku na tur mayor por bini na Kaya Prinses Marie. Sí, Di mitar di camina seis. basa. Sí, na Dies hoofdkantoor ocho. cerca Sí. nos. E mesun horario di mitar di seis pa mitar di ocho. Anto mayornan no mester preocupa cu nada, so nos ta sòru pa material, tur cos cu nan mester y e luz pa nan por cana. Ok. Dus, dus e dos dianan ei su na Rincon y na Sint Barney me equivoco? Sint Barney y eventualmente na Bosan ta pa prepara material. No, pa nan Entre bin otro. tra nan. Traha material, mi Sí, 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 traha material. sí. Lampion. Dus, sí, pa traha e lampion. Anto e djaweps ta e kulminashon. Korekto, korekto. Anto djaweps e kulminashon, nos ta sali na Mesun Sentro kaminda? Akseso, Sí. seis or, i nos ta terminá ocho or. So mirando ku ta durante dia di siman, ta un djaweps, skol ta importante, muchanan tin ku drumi trempan. Dus nos ta pone ègt énfasis ku tur kos ta kaba ocho or nètjes op tijd, ku tur mayornan por yega kas sano Nos ku ta mayornan. ruta di parada? Nos ta sali di Sentro Akseso, mi ta bira wak Suberta. Yuda, mesun ruta? Sí, mesun ruta, subi Kaya Grandi, nos ta lora na. Kaminda ta voorlichting, sí, sí. Esun tiki mas leu. Na communicatie ei di OLB. Na communicatie. Si, na communicatie. Subi Malecon, stret bai parke OLB. Ok, anto na parke ta bai sere ku speech, fiesta. Si, ta bai bin un sketch ku tin di haber algo. Correcto. Presidente, ainda ainda no ta kla ainda si pa BCC. No, ta un diesinco minuut net asina. Bon, dus esei ta e culminacion dje dia ei. Correcto. Dus e ora ei bosan Ah, si bosan, a mi bisa, bosan parti como acceso. Ora e cos e bira aña pasá el a caba. Mi ta acorda ki tema ta tin aña pasá. Aña pasá nos tabata Ta acorda tin, p'e ay, bes? ay, ay. Respeto. Ta respet mi kier sa nos tabata tin. Bosan ta haci un follow up riba dje? Pa bosan checa boso e grupacionnan cu ta destina p'e, pa bisa con hendenan a reacciona. So, e parada semper ta leuk, pasobra ta fiesta. Pero waar, waar het bij jullie om gaat, ku toch e ta penetra den, den actitud di hende. Correcto. Dus boso ta hasi cierto na, na check, ke si no ta haciendo ta nada, no? Sí. Pues cierto Sí, cos Mi ta boso mester kere, desaroya. mi ta kere e aña aki nos ta bai haña mas reaccion y por sigui cu mas follow up, mirando cu nos ta Nos e plan ta mas grandi, mas mas amplio y mas dirigi tambe. Ok, na mi tin oyente ali. Oyente bo ta alia? Nachi y na bo invitadonan un bon tardi. Bon tardi. Un bon. Masha dia mi tabata desea. Dushi no? Un bon. Mi ta desea pa bini hendenan Ku por guia mucha. Bo a realisá ku ora bo bira grandi ta mucha bo bira tambe, no? Exactamente. Ami tambe, mi tambe a realisá. Bo wak. Korekto. Wak, bo Pero nos ya nos tin kaba, nos ku ta grandi. Ta edat ta bira grandi. Si, nos nos tin hende ku ta guia nos. Uy, shau. I ta yuda nos ora nos bira grandi. Pero tin hende ta bisa nos tira nos un banda. Nan ta bisa nos a bira bieu tira nos un banda. Si, ku nos a bira bieu mes, pero tin hende pa yuda nos. Ok, danki. Ba komende? Dal bai mi. Anto esaki ta dushi e hubentut ku ta bini pa nos yuda e hubentut aki pa e por bira un hende den komunidat responsabel I un hende ku nos por papia ku otro. Ya. No hasi kosnan ku ta malu. Ba komde awor esaki mi kier a puntra e jefrounan. E jefrounan ta ta a yega na kasnan di mayornan ku tin yunan Ku tin e nesesidat ku e jefrounan aki ta papia, ku nan tin ku nan ta bishita kasnan òf ta dis nan ta bisa bini. Paso tin hopi biaha tambe ku tin tata i mama ku no tin e responsabilidat pa manda nan yu pa be haña e edukashon ei. Masha danki, mi ta keda teki nan. mi ta duna chèns na otro tambe. Danki, Ibi. E pregunta ta ku su san ta inventarisá unda e insiguridat ta dor di hasi enkuesta òf bishitá kas. Pa mi e yu ta bisa mi insiguridat, pasobra insiguridat no ta solamente e arma, por ta hopi motibu, mi ta bai den detaye hopi. Nos tin traha un programa apart ku bo komo pedagog lo bo di papia pasá. Ta tin hopi menasa, menasanan di ongeoorloofd gedrag na kas. Dus mi ta bai den dje hoki, pero eigenlijk Si mi komprendé su pregunta ta ku si bosan ta haña informashon serka maatschappelijk werkers etcetera ku tin problemanan na kas ta. Sí, sí nos ta haña nan, anto mi tin ku bisa kada bes e petishon tambe ta bira mas grandi. No solamente e mayor ta bini serka nos pero e ta e tambe ta algu ku ta drenta via un otro profeshonal ku ya kaba ta na kas. Anto di esei tur ta yega na nos oreanan. Anto nos trobe ta bai wak kiko e mayornan ki tin mester, por ehempel si ta dies of diesinku mayor of binti mayor. Si mi koe un ehempel, kiko ta un komportashon normal entre un yu di dos pa kuater aña? Esei ta un topiko ku por hasi algun algu grandi, por ta nos ta organisá un momento di tayer, anto e mayornan ta sinti nos ta invitá tur mayornan via akohidanan, via nos media soshal, anto nan ta bin skucha e informashon. Dus e informashon ta yega serka nos si. Ok. Un pregunta, e ta e ta un tiki discrecionario paso e ta bai direct riba bo. Bo a studia pafó? Hulanda? Correcto. Bon. Dus ta un cultura completamente otro fe nos. Correcto. Bo ta bin bek. Cuanto aña bek na Boneiru? E e? No, cuatro, cinco, seis, siete, dies. Mi kere, no, mi kere cinco. Bon, cinco. No, e cierto ta importante. Pero bo bo a sali for di un cierto cultura bai un otro cultura. Nan manera di komportá ta otro, bo ta bin bèk un kultura ku nos no ta nos no ta mòndu, nos no ta sali dilanti, nos no ta kompartí. Kiko mester hasi segun bo pa hende komprondé ku bin serka bo por ehèmpel, ku ta asta un hende di nan mes, di nos mes, sorry mi sa di nan ta parse den mi ta sinti part'é, ku profeshonalismo ku por yuda. Pero tòg no ke hasié. Pero siendo ku yega un hende djafó, si nan ta mas fásil pa hasié. E tin di haber ku bo ta bo ku e di Rincon bo ta bo ta haña sami selashi dus ta p'esei mi ta konta bo kon kon nos ta doorbreek esei pa hende komprendé ku pidi yudansa no ta bèrgwensa. Eksaktamente. Exactamente, esei ta un bon frase, pidi yudansa no ta bergwensa, pero mi ta kere si mi mira mi cultura, mi stima mi cultura y mi stima mi Boneiru, mi ta kere miedo tambe ta hunga un rol. Bisa, p'esei mi ta puntra con nos ta doorbreek e koe? Miedo ta hunga un rol, anto a base di esei e ta depende tambe cu e ta mara tambe ora e persona yega con bo ta duna oido. I kon bo ta skuch'é, kon bo ta yud'é. Dus ami a mira esei, eksperensiá esei na Hulanda. No ta fásil pa trese e kambio ei serka nos, nos hendenan, pasobra hopi di nos hendenan tambe ta bai for di Boneiru. Pero es nos ku ta bini bèk, nos tin un trabou basta pisá, si mi mag bis'el asina. Dus e no ta algu fásil, anto nos ta tres'el tiki tiki. Dor di skucha, anto para banda den mayor anto pa wak ok, kiko ta loke ku bo mester? Kiko bo mester? Kiko ta ta yuda bo sali for di dje? Anto ban tambe enfoká, manera mi a menshoná, nos ta un kultura ku gusta enfoká riba e kosnan robes, pero ban enfoká riba e kosnan positivo. Dus pa kibra esei mi ta kere e ta algu di NN, unu ta parti profeshonal, Pero tambe ta un parti di e mayor. Anto mi tin ku bisa tambe tin mayornan ku ta bin serka nos. Nan no ta yega serka nos departamento, pero nan ta yega si na e puntonan sentral serka nos na akseso pa pidi yudansa. Anto nan ku ta bini mi ta aplaudí nan. Dikon? Pasobra nan ta pone un tiki e miedu òf e doló òf e orguyo òf kualke emoshon ku nan ta sinti ei un banda pa pidi e yudansa. I tiki tiki nan ta birando mas, pero tambe nos tin ku tene kuenta ku nos kultura tambe ta kambiando, nos tin hopi mas nashonalidat. Dus nan ta kana yega asi i tiki tiki nos ta mira e kambio. E no ta algu ku ta bai pasa hopi lie, e kambionan ta bini si. I foral den generashon di bo, e miedu ta birando ménos. Si, si. Mi tin hende konosí ta bisa, si mi ke papia pero e su banda di mi. Mi ku e mes, por ehèmpel, mi musta deri bo hende, dor ku mi edat ta mas grandi, e hende ta bisa, pero kidou, kidou yu, bo kuminsá hasi, bo ta pèrdè bo trabou, kidou. Dus en bes di kurash'é, bis'é tende papia, pero ke papia ku rèspèt, etsetera, dat dor ta ama bei, e hende ta deskurash'é. Pasobra e ta bisa si, kisas basá riba eksperensia ku e mes a pasa, ku el a pèrdè trabou, òf nan a kit'é for trabou, òf nan no a duna su yu un beurs, whatever ku a pasa den pasado, en bes di kurashá e generashon di basá, ami ta kurashá nan, mi sa tene, pero sa si. Dos kos, liderato su karakteristika bo ta so, dus nunka no stens ku tiene ta steun bo, ta bo so ta bo so ta den e wega. I di dos, bo por hasi dos manera, keda ketu, anto e maldat lo vense, òf habri bo boka Anto sòru pa e maldat para na kaminda un dia. Dus, pero e ta e ta un tarea pa nos komo komunidat tambe. Sí, mi kier bisa algu kinan pasobra nos ta bisa, por ehèmpel, nos ke pa e mucha bira asertivo. Asertivo, bo ta bisa na un manera adekuá bo pensamentu. Pero nos tin ku keda tene kuenta tambe, nos ta kla pa e mucha ku bira asertivo òf nos ta bisa mucha? Boka grandi bo tin. E ta bin dos banda. Ke men di, nos mester ta keda konsiente ku si nos krea hóbennan asertivo, nos tin di aseptá ku nan ta asertivo tambe. Ke men di, no che komo ta ke husga nan e ora i si. Eksakto. E piramides. Exactamente. E piramide. Si nos kuminsá dje abou, ta un piramide nobo nos ta entra. Sí, sí, sí. Bo, e significa ora ta un challenge, loke bo a bisa den kuminsamentu tin dos aspekto. E prome responsabilidad di mayor, pero komunidat tambe ta yuda eduká. Tòg? Sí. It takes a community to build. Exactamente. Ami ta ègt kere den dje. Anto referiendo bek riba loke ku mi a duna ehèmpel, por ehèmpel di kuantu tempu komo mayor bo tin, kuantu tempu ta pasa na skol. Tòg si bo mir'é e yu ta den diferente asosiashon. Dus e ta forma parti di komunidat. Dus e komunidat ta bezig ta edukando na su manera. Naturalmente e base ta kuminsá na kas, pero tur kaminda ke bai ta aportando na su edukashon i form'é ken e ta bai ta despues den un komunidat. I loke mi ke sera ke esaki loke bo a kapta di bo kòmbersashon ta masha hopi importante den e e relashon di generashon pa generashon ta skucha. Sí, sí. Skucha. So den e skuchamentu bo ta sinti unda e doló ta, unda e nesesidat ta. Sí. No imponé di esun di bo. No, korekto. Skucha promé. Korekto. I loke ku mi ke añadí tambe ta ser vulnerabel tambe ta oké. Ta parti di nos. E ta parti di nos. Yora, antes nan ta bisa los hombres no deben yora. Un homber yora tambe ta bon. Sí, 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 paso het mag, het mag. Dus esei mi ke bisa, pero souiso mi ke invita tur mayor tambe. Sí. Pa forma parti di nos temporada awoki ku di binti november ku ta bini. Nos a kuminsá ku un tópiko atrobe, nos a sigui ku e tópikonan pa un ratu ketu. Kon bo ta aportá na e parti siguridat? Kiko mi por brinda? Anto kon mi por sigui yuda? Anto mi ta aplaudí esunnan kaba ku ta ta hasiendo un bon trabou. Ya, loke ku mi tambe ke bisa ta na tur mayor sigui bo intuishon pasobra manera nos a bisa kaba bo ta mira na e mocha ku algu falt'é. Tuma e kurashi Puntr'é kon ta kuné. Hopi importante. Anto sigur pa ku nos parada di lampion, keda pendiente, subi nos Facebook page di Akseso, bo ta haña tur informashon pa e aktividatnan dia diashete i diesocho i di mes dia 20 di novèmber. Di mi parti, mi ta kuminsá yama pabien na bosan dos, dos generashon ta sinta huntu. Sin descualifica bo sigur cu no, pero un palabra di curacion na bo. Bo actitud profesional, uno, bo papiamento di papiamento limpi, limpi y bunita a impresiona mi. Danki. Sidberta motiva mi. Sí, pa papia papiamentu limpi mas ku bo por, a impreshoná. Esei lo krea kada bia mas rèspèt pa bo ser manera bo ta. Anto esei ta bèrdat karga i eksponé si bèrdat bo ta kere den bo kultura. No ku palabra so, pero ku akshon. Forsa den boso trabou i porta ta abrí ki ora boso a mester. Danki, danki. Shownan te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.